Bueno, esta es una noche especial, está grabando pero no se ve nada. Estamos haciendo una fogata aquí en la casa de los Morales Guachara. Acá está el papá, pero no se ve. Aquí se corra para allá, para que no vea uno. Aquí está Jay, pero no se ve absolutamente nada, mire. No, te da para que la grabe. Esta es nuestra fogata. Estamos quemando marshmallows en familia. No, Morian, no lo metas en fuego. Morian, arriba. Jay, que diga Jay. ¿Sí le gustaron los marshmallows? Sí, señor. ¿Están ricos, Jay Morian? Sí. ¿Cómo a ver? Pero, Jay, caliente. ¿Y dónde está el mío? ¿Tu palo? Yo fui el de la idea. A ver. Ya. Uy, Jay, ¿ya tiene uno? Sí. Muérdalo a ver cómo... ¿Dónde quema? ¿Lo que me moría? No. Ay, pero Hay que poner más palos. Esto, vea. A ver, ahora estamos quemando salchichas. A ver, ¿le gustan las salchichas? Acá, siéntese, agáchese ahí. Jay, ¿sí le está tocando los marshmallows? ¿Sí le gustan? A ver, Morian, ¿qué está haciendo ahí? Venga, hágase aquí en la luz para que lo vean. ¿Sí le gustan las salchichas? Papi, la otro me envió la salchicha en el fuego. Sí. Sí, que muestra su salchicha, a ver cómo está quedando. Ahora la ya la mía. Uy, Jay ya está comiendo la salchicha, vean. ¿Pero sí le calentó, Jay? Tiene que calentarla. A mí ya no me la calentó. Póngala. ¡Ah, me quemó! Yo no tengo salchicha ni marshmallow porque no he podido comer. Hola, Jay. A ver, María, ¿qué tal está? ¡Ay, se quemó! No, es que está caliente, no me cojas con los dedos. Saluda a la cámara. Hola. Hola. ¿Dónde está? ¡Ay, mira! ¡Papá! ¡Ay, están quemando juegos pirotécnicos! ¿Dónde está tu palo? ¿Qué, papi? Por ahí está. Hágale, cojan impulso. Otra vez. Espere, Jay. Papi. Espere. A ver, los acróbatas. Espere, Jared. Rápido. Ahí. El otro. ¿Listo? Los niños acróbatas del circo de piedra pintada. A ver, ahora Jedi. A ver. Vale, tenga quieto el columpio. Quietos. Hágale, Jedi. Arriba. Pero el impulso. ¿Listo? Téngase duro, Jedi. Téngase duro. Los acróbatas del circo de los Moralitos. Bueno, ya. Listo, ya no vas.